ya verme, hola Instagram, ahora sí voy a empezar a hablar en inglés también, porque en Instagram tengo más seguidores que de habla inglesa. Hello Instagram, I was saying that I was gonna start speaking English in Instagram because I was already on TikTok, but I wasn't speaking English. But I do have a lot of followers that speak English in TikTok, so that's why I'm starting to speak in English as well over here. También por eso. Me acabo de preparar mis cetonitas Unleashed. I just shake my ketones, my Unleashed ketones. Estas son Ruby Rush. These ones are Ruby Rush. Y saben como a toronjita. They're like pomegranate. I'm not sure if that is actually the flavor. No estoy segura si ese es de hecho el sabor. But for me, that's the flavor that I get. Es el sabor que a mí me llega. Y ¿saben qué? No bajé un electrolito de naranja como para mezclarlo porque sabe rico con electrolito de naranja. I didn't bring an orange electrolyte because it's yummy with an orange electrolyte. Y no me estoy refiriendo a los electrolitos normales del Oxxo. I don't mean the regular electrolytes from the stores. Me refiero a los electrolitos avanzados. I'm talking about the Mitoplex that from Pruvit, de Pruvit, that are really, really good for our body, que son muy, muy buenos para nuestro cuerpo. Saludos desde Michoacán. Saludos hasta Michoacán. Greetings to, all the way to Michoacán. Dani Mendoza, gracias por seguirme. Thank you, Dani Mendoza, for following me. ¿Qué onda, David? David is always commenting on my videos and he's always up there. David siempre está comentando en mis videos y siempre está ahí al tiro. Vamos a que me ponga mis tenis. En lo que, porque ya por fin voy a poder sacar a Yoda a pasear. I'm finally gonna be able to take a Yoda for a stroll. ¿Dónde dejé mis tenis? Ya no me acuerdo. It's been so long that I don't remember where I put my sneakers. Tiene mucho para mí, o sea, 2 semanas es demasiado, que no lo he podido sacar bien. It's too much time. Es demasiado tiempo para mí, como para sacar, para no, o sea, para dejar de sacarlo. A pasear. Ok, vamos a cambiar el tripié. ¿Este es un trípode o es un tripié? Creo que es un trípode, clasificado como trípode. This is a tripod, I think. Okay, let me put this. Es un poquito inestable esta fregadera, pero vamos a ver si se puede. Que vean lo que ando haciendo en lo que les comparto. Ok, creo que sí me van a ver. Sí, creo que sí. Ok, les decía que hoy en la mañana, no sé ustedes, pero hay gente literal que despierta así como enojada. There's people that wake up angry. Me acuerdo de una persona, no voy a decir nombres, una amiga que me dijo un día, I remember a friend, I'm not going to say her name, but I remember that one day, she told me that she woke up angry every single day. Me dijo que amanecía enojada todos los días. And I thought to myself, how can you wake up angry every single day? ¿Cómo es posible que amanezcas enojada todos los días? But it is possible, pero sí es posible. When you don't feel good with yourself, cuando no te sientes bien contigo misma, when you don't feel your best, cuando no te sientes de lo mejor, when you're only thinking about the things that you lack, cuando solamente estás pensando en las cosas que te faltan. So, today, I thought about something that we learned at the last event. Así que el día de hoy pensé en algo que aprendí en el último evento al que fui, which is more in Louisville, que fue more en Louisville. More significa más en español. And I remembered that we did an exercise with Joseph McClendon III, y me acordé de que hicimos un ejercicio con Joseph McClendon III about when you were born. Before you were born, de antes de que nacieras, de cuando naciste o antes de que nacieras.
which is thinking, he said, close your eyes. Él dijo, cierren sus ojos. It was a visualization exercise. Fue un ejercicio de visualización. And I'm not going to do everything. No voy a hacer todo. But I'm going to tell you, it was to remember, era de recordar, when you were this teeny tiny sperm, cuando eras esta pequeñita esperma, and you were running towards your goal, y estabas corriendo hacia tu objetivo. But here's the thing, pero aquí está la cosa. When we did the exercise, he didn't tell us that we were a sperm. No nos dijo que éramos una esperma. He didn't say you're a sperm. He told us you're in a race. Él nos dijo, estás en una carrera. And you're running as fast as you can. Y estás corriendo lo más rápido que puedes. And suddenly you find yourself in first place. Y de repente te encuentras a ti mismo en primer lugar. And you don't want to turn around to look at anybody else. You just want to keep going. No quieres voltear a ver a nadie más. Simplemente quieres seguir corriendo. And then you get to your goal. Y luego llegas a tu meta. And you jump into this huge circle of energy. Y llegas a este círculo enorme de energía. And you realize you just won. Y te acabas de dar cuenta de que ganaste. How do you feel? ¿Cómo te sientes? I was feeling excited, happy, energized. Yo me estaba sintiendo feliz. Como con toda esta energía así de... and then he said, and now you start creating life. Y ahora empiezas a crear vida. I was like, what? Y entonces yo pensé, ¿qué? He said, and you realize you're now growing. Y te das cuenta que ahora estás creciendo. And I don't remember the specific moment where he told us that we were a sperm and now we were an egg. No me acuerdo del momento específico en el que nos dijo que habíamos sido una espermita y luego ya estábamos en un huevo. Ay, mi amor, te pegué. But then I was like, oh, okay. Y entonces yo pensé, okay, ya entendí. But he said, that's the first time you won. Y él dijo, esa es la primera vez que ganaste. And that's the first moment you felt that energy. Y es el primer momento en que sentiste esa energía. Hubo otro momento, there was another time during the event, durante el evento, that it made me think about Christmas, que me hizo pensar como en la Navidad. When you wake up expecting the gifts, Santa just came home. Cuando te despiertas emocionado porque llegaron los regalos en Navidad, porque ya llegó Santa Claus. How do you wake up? ¿Cómo es que te despiertas? Excited, emocionado. You wake up and you don't even think about being cold. No, ni siquiera piensas si está haciendo frío. You don't even think about anything. No piensas en nada. The only thing you're thinking about is going downstairs or wherever you live. Lo único que piensas es bajar las escaleras o donde viviste and go towards the Christmas tree. Y vas hacia lo único que piensas es en ir al árbol de Navidad and look at the gifts and look for the ones that are yours y ver a los regalos y buscar los que son tuyos and grab them, open them, like rip them apart. Y lo único que piensas es buscar los que son tuyos, abrirlos y literal romperle la envoltura and play with them y jugar con tus juguetes and see what you got y ver qué obtuviste, qué te trajeron. And if you're in Mexico, then you get 2 times that. Si vives en México, tienes 2 veces esa emoción. When Santa comes and when the 3 reyes, the 3 kings arrive. Tienes dos ocasiones, cuando llega Santa y cuando llegan los reyes. Or if you're very Catholic or whatever, then when the baby Jesus arrives.
O si eres muy católico, cuando llegue el bebé Jesús, ¿sí se le dice? Baby Jesus. El bebé Jesús cuando llega. So, mi punto es, I woke up today, me desperté el día de hoy, and because I've been in bed all of these days, y porque he estado en cama todos estos días because of COVID, por el COVID, I was sick and tired of it. Estaba harta y cansada. I was like, damn, I don't want to be sick and tired anymore. No quiero estar harta y cansada, ya no. I'm not used to it anymore. Ya no estoy acostumbrada a eso. I'm not used to not having energy. Ya no estoy acostumbrada a no tener energía. And I thought about Joseph McClendon III and that activity. Y pensé en Joseph McClendon III y esa actividad que hicimos. And that visualization y esa visualización. And I thought about the Christmas tree. Pensé en el árbol de Navidad. And I thought about my attitude. Y pensé en mi actitud. I thought, when I was there, I was freaking tired. But I was waking up early and going to sleep like at 4 a.m. Cuando estaba allá en el evento de amor en Louisville, estaba tan emocionada que me iba a dormir a las 4 de la mañana y me despertaba temprano. I didn't wake up like way too early, no me despertaba tan temprano, but I did wake up early, pero sí me despertaba temprano. And I didn't exercise those days, y no hice ejercicio esos días because we didn't have enough time, porque no teníamos suficiente tiempo, and because I went to sleep at 4 a.m., porque me iba a dormir a las 4 de la mañana. Because I was so excited, pero estaba tan emocionada. I was like, what is this day gonna bring? Estaba como, ¿qué va a traer este día? ¿Qué emoción? ¿Qué es lo que voy a vivir ahora? What am I gonna live now? In this event, ¿qué es lo que vamos a experimentar en este evento? So even though I was really tired, así que aun cuando estaba muy cansada, when I woke up, cuando me despertaba with no alarms, sin alarmas, I was like, oh my God, I'm so tired. Sí, estaba como de, Dios mío, estoy súper cansada. And then I thought, okay, drink ketones and then you'll be perfect. Y luego pensaba, bebe tus cetonas y vas a estar perfecto. And that's what I did. Y eso hacía. And I woke up like, woo, let's have a party. Y me despertaba como, woo, vamos a tener una fiesta. And it also helped the fact that I was not alone. También ayudaba el hecho de que no estaba sola. I live alone, vivo sola. So, bueno, he is a ball of energy. Él es una bolita de energía. Which helps, que ayuda mucho. But it's not the same, pero no es lo mismo. So the thing is, I woke up and I had... ¿Qué pasó, mi amorcito? And I had my friends over there, y tenía mis amigas ahí. And they also, we feed off each other's energy. Nos alimentábamos de la energía de cada una. But even though you live alone, aun cuando vivas sola o solo, you can feed off your own energy. Puedes alimentarte de tu propia energía. ¿Qué pasó, mi amor? What happened, my baby? ¿Qué pasó? He's spoiled. Es un consentido, así que chilla por todo. He cries over everything. No, mi amorcito, ¿qué pasó? Sí. So, what I wanted to tell you all, lo que quería decirles a todos, before I take him out for a stroll, antes de que lo saque a pasear, is the fact that you can have that attitude every single day. Sí puedes tener esa actitud todos los días. You can have that Christmas attitude. Sí puedes tener esa actitud de Navidad. When you wake up and you feel, if you're angry, cuando te despiertes y si te sientes enojado, write the things that you're angry about. Escribe las cosas por las cuales te sientes enojado. Then you rip them apart, después las rompes, you throw them in the garbage, las tiras a la basura, and you continue with your life y continúas con tu vida. Because being angry is not the way, porque estar enojado no es la manera ideal. After you do that, después de que hiciste eso, then you think, just sit down for a little bit, solamente siéntate por un segundo, you close your eyes, cierras tus ojos, don't fall asleep again, no te vuelvas a dormir,
And then think about the excitement that you felt. Y piensa en la emoción que sentiste when it was Christmas, cuando era Navidad. When you were younger, cuando estabas más chiquito. And you can tell me, I didn't have a good Christmas, or I didn't have a nice childhood. Y tú me puedes decir, yo no tuve Navidades bonitas, yo no tuve una buena infancia. So imagine a good childhood. Imagínate una buena infancia. Or think about something that gets you very excited. O piensa en algo que te emociona muchísimo. Think about a party. Piensa en una fiesta. Think about an event. Piensa en un evento. Think that the most exciting thing is going to happen today. Piensa que lo más emocionante del mundo va a suceder el día de hoy. And get yourself excited. Y emocionate a ti mismo. Think, what is this day gonna bring? ¿Qué me va a traer este día? And I know it might sound stupid, y sé que tal vez suene estúpido, but it works, funciona. Es tan estúpido que funciona. It's so stupid that it works. Cierras los ojos, you close your eyes, and then you think, wow, this is Christmas, what is this day gonna bring? Piensa, wow, es Navidad, ¿qué va a traer este día? And it's over here, I can't picture that it's Christmas because it's freaking cold. Y aquí sí puedo pensar que va a ser Navidad porque está bien pinche frío. But if you're in a warm place, pero si estás en un lugar cálido, like a lot of my business partners and friends, como muchos de mis amigos y socios de negocios, que por ejemplo viven en Cancún o Acapulco, that they live in Cancún or Acapulco, which is very warm, que está muy caliente, then think about a party, piensa como una fiesta. Think about a reunion, piensa en una reunión, think about an event, piensa en un evento. Think about something that excites you, piensa en algo que te emocione a ti. And one thing that helped me a lot, y algo que que me ayudó mucho a mí también, was thinking about this little buddy over here. Pensar en este pequeñito aquí atrás. He's always excited. Siempre está emocionado. When he wakes up, he's like, mami, mami, mami. Cuando se despierta, siempre está emocionado, siempre está como, mami, mami, mami. And he's always jumping around, siempre está brincando. And he goes to my bed and he's like, mami, wake up, mami, wake up. He's like, siempre se emociona, despierta. Apenas me escucha moverme y va a mi cama y empieza a brincar como de, quiero subir, mami, despiértate, mami. And his energy, like, fed my energy today. Y su energía me alimentó mi energía el día de hoy. And I got so excited, y yo me emocioné tanto, que I started like, yes, little buddy, we're happy to be alive. Y empecé, sí, mi amor, estamos felices de estar vivos. And then he was like, what the fuck is going on with you? Y entonces él empezó así como, ¿qué chingas está pasando contigo, mami? Yes, my love, yes. Sí, mi amorcito, sí, ¿qué pasó? And then he was like, this is not normal, this is not how you wake up. Y él empezó así como a actuar de, así no es como te despiertas normalmente, que usually I try to calm him down. Normalmente trato de calmarlo. But I was feeding off his energy, pero me estaba alimentando de su energía. And I don't know, it's easier when you have this attitude of what's the day gonna bring. Es más fácil cuando tienes esta actitud de decir, ¿qué me va a traer el día? ¿Qué nos va a traer? Yes, baby, yes. Y luego ten un plan de acción, and then have a plan of action. It doesn't have to be that huge, no tiene que ser tan grande. Literally, I wrote down, literal escribí, stretching, estiramientos, combing my hair, washing my teeth, cepillarme el cabello, lavarme los dientes, and change my clothes and take out Yoda for a stroll. Que ya dije lavarme los dientes, cepillarme el cabello, cambiarme de ropa y sacar a Yoda a pasear. That's all I wrote. And of course, make my kittens, but that's a daily thing. Y obvio, hacer mis satanas, pero eso es algo ya del diario. So, and this is also what I do, is also like my daily habits. Y lo que había notado también es del diario. But I hadn't been doing that in that order, pero no lo había estado haciendo en ese orden because of COVID, por COVID. And what I know is that it's very easy to forget our good habits.
Y lo que sé es que es muy fácil olvidar nuestros buenos hábitos. It's very easy to find ourselves in that bad circle. Es muy fácil encontrarnos a nosotros en este mal círculo de hábitos. Ya voy, mi amor. I'm coming, my baby. He's like, Mami, you promised. Me está diciendo, Mami, me prometiste que ya por fin. Well, that's what I think he thinks. Eso es lo que yo pienso que él piensa. So just think about Christmas. Solamente piensen en Navidad. Think about the best day that you've ever had. Piensa en el mejor día que has tenido. Was it planned? ¿Fue planeado? Or was it something that just happened? ¿Fue solo algo que sucedió? And can you plan it? ¿Puedes planearlo? I think you can. Pienso que sí se puede. Put some energetic music that you like. Pon música energética que te guste. What I did, I put some videos of inspiration. Lo que yo hice fue poner videos de inspiración that I know I like, de los que yo sé que me gustan. I don't like slow talk, and no me gustan los de plática lenta, because those are more for meditation. Esos son más para meditación. And then I started putting music, and then I started listening to some leaders of thought, y luego puse música y después puse videos de líderes de pensamiento que me gustan, que siempre dicen algo que mi cerebro empieza a, oh, yep. Que they always say something and my brain starts, yes. Entonces, haz eso que tú sabes que te energiza. Do those things that you know you like. Dance a little bit. Baila tantito enfrente del espejo. If you don't like dancing, then don't dance. Do something else. Si no te gusta bailar, no bailes, haz otra cosa. But the most important thing, and the title of this video, y lo más importante, y el título de este video, smile to yourself. Sonríete a ti mismo. Go to the freaking mirror. Ve al mendigo espejo. And even if your face is as sad as it can be, y aun cuando tu cara esté más triste que lo que pueda en la vida, do it. Even if it's forced, hazlo, aunque sea forzado. Raise your eyebrows, levanta tus cejas y sonríe, aunque sea forzado, and smile, even if it hurts, forced. And then you're gonna start like, I look good. Y después vas a decir, me veo bien. I look good smiling, me veo bien sonriendo. And then it's gonna be a natural smile. Y después va a ser una sonrisa natural. And if it doesn't happen and you're there for an hour, y si no sucede y estás ahí por una hora, I don't care. Stay for 2 hours until you freaking smile. No me importa, quédate ahí hasta que pinches sonrías. Y te salga natural. O te empieces a reír de ti misma, and then you start laughing of yourself. Y esa es la mejor risa, cuando te burlas de ti mismo. That's the best smile, when you're laughing of yourself. Sonríe, ríete de ti, di qué estupidez estoy haciendo, and then say, what a stupid thing I'm doing. Y eso es lo mejor que puede suceder. Que te rías de las estupideces que haces. That you laugh about the stupid things that you do. Así que vayan, hagan cosas estúpidas, go and do stupid shit, pero que no ponga en peligro tu vida o la de otros, but that doesn't put in danger your life or others. And laugh about it, y ríete. Because those are the best stories. Esas son las mejores historias. I was watching this video, estaba viendo este video from before we entered the Palace Theater, antes de que entráramos al palacio, al teatro llamado Palacio, en Louisville, Kentucky. We were so excited, estábamos tan emocionadas que empezamos a bailar con la música que nos ponían. We started dancing with the music that they put us, and then we did this line, y luego hicimos esta línea como de pasar por abajo, así ponían, they put their hands, and then we started like dancing underneath, y ponían las manos y empezamos a bailar por debajo, como si ya fuéramos a entrar, like we were about to enter the place. And we were like building that energy, because there were a lot of people that were tired of being in line, porque había muchísima gente que estaba cansada de estar en la línea. But we thought, we gotta bring this up. Pero nosotros dijimos, tenemos que traer la energía. Not for them, no para ellos, but for us, para nosotros. When
what's next, what's next. Cuando tienes esta sensación de qué sigue, qué sigue, qué sigue, you do more things, haces más cosas, and you just feel better y te sientes mejor. So just go and do it the way you do it, but do it. Ve y hazlo de la forma en la que tú lo haces, pero hazlo. And that's it. Eso es todo. That's all I wanted to say. Eso es todo lo que quería decir. Ay, mi amor. Ay, sí, mi amor. Ay, sí, mi amor. Miren, se asusta. Dice, ¿qué está pasando, mamá? ¿Qué está pasando? ¿Por qué tanta energía? ¿Por qué tanta energía? Why so much energy? Why? Ay. Yes. Ok, let's go. Vamos. Ya nada más leo sus comentarios. Bebo mis cetonitas antes de irnos. Ya vamos, mi amor. Sí, vamos a salir, bebé. Ok. En lo que bebo tantas cetonas, leo algo que pusieron acá. Ya se emocionó y empezó a morder. David dice, como bien mencionas, el mal humor y un estado de ánimo negativo proviene de la mentalidad y esta empeora con los malos hábitos alimenticios cuando percibimos que la felicidad depende de la forma en que la vemos, que se rompe el eslabón del mal humor. So I'm going to say it in English. Hold on a second, because this is not... Okay, there. David said, as you mentioned, the bad mood is a state of attitude or mood, which is the same in English. A negative mood that it comes from the mentality or mindset, and it gets worse with bad habits. With bad feeding habits or diet habits, when we perceive that happiness depends on the way that we see it, the chain breaks, the chain of the bad humor or the bad mood breaks. Y en TikTok me pusieron más cosas. In TikTok they wrote a lot of things as well. Clemente, hola, hi, where are you from? ¿De dónde eres? Nací en Toluca. I was born in Toluca, pero vivo en Calimaya, but I live in Calimaya. I used to live in Mexico City, solía vivir en la Ciudad de México, so that is also another. También pudiera decir que soy de allá. I could also say that I'm from there. Dani Noble, jajaja, pensé que eras estadounidense, lo hablas también. He said, or she said, jajaja, I thought you were from the US, you speak so well. Segovia Dani, hola, saludos mi Dani, gracias por mandarme live long and prosper, vive una larga y próspera vida, dice hermosa, Yoda, abrazos, gracias, she sent hugs and kisses to Yoda. Juan Pérez, go back to Mexico illegal, dice, vete de regreso a México ilegal, estoy en México. I'm in Mexico. Juan Pérez. What the fuck with those comments? ¿Qué pedo con esos comentarios tan pendejos? So stupid. Lo voy a decir como es. I'm gonna say things as they are. Those are stupid comments. Esos son comentarios estúpidos. So please get away from my lives. Aléjate de mis en vivos. Arturo, gracias por seguirme. Thanks for following me. Usariot, great message. Genial, excelente mensaje. Dice, how do you deal with negative emotions? ¿Cómo lidias con emociones negativas? Dice, I've been struggling with anxiety for the past months. He estado lidiando con la ansiedad por los últimos meses. Me too, yo también. Believe me too. Créeme, yo también. Especially because I had COVID for the past 2 weeks, en especial porque tuve COVID en las últimas 2 semanas. So it's not been the best. No ha sido lo mejor, believe me. Especially because I was diagnosed with depression and anxiety, severe depression and anxiety, February 2020, especialmente porque fui diagnosticada con depresión y ansiedad severa en febrero del 2020. Entonces, créeme que ahora sí que llegas a mi reino. You're here in my kingdom. How do I... Bueno, para responder su pregunta, to answer to your question, because I do think it's important, porque sí creo que es importante.
How do I deal with negative emotions? ¿Cómo lidio con las emociones negativas? Déjenme siento porque esto es profundo. This is profound, so let me sit down. How do I deal with negative emotions? ¿Cómo lidio con las emociones negativas? I am not a psychologist, no soy psicóloga. I am not an expert, no soy experta. But here's the thing, pero aquí está la cosa. I have dealt with depression my whole life. He lidiado con la depresión toda mi vida. I have dealt with anxiety my whole life. He lidiado con la ansiedad toda mi vida. And good news, buenas noticias. This is my last box of meds. Este es mi última caja de medicamentos. And yes, those are anxiety and depression pills. Sí son píldoras, medicamento para la depresión y la ansiedad. But as I said, it's my last box. Como dije, es mi última caja. I drink them now. I drink them once every two days. Ahora las bebo una cada 2 días. Es decir, 2 días no, un día sí. Which means I don't have them 2 days, I don't. Then 1 day I do. 2 days not. 1 day I do. What I've been... And, of course, I drink my ketones every single day. Y obvio, bebo mis cetonas todos los días. 2 or 3 a day. 2 a 3 al día. Perdón, me está distrayendo Yoda because he's doing something. ¿Qué estás haciendo, gordito? What are you doing? ¿Qué estás haciendo? Oh, he's playing with a bug. Está jugando con un bicho. He's playing with a bug. Está jugando con un bicho que está ahí muerto. El bicho está muerto, nomás que está jugando con él. He plays with anything. Juega con lo que sea. He's like... Sorry, I got distracted. Disculpen, me distrajo eso. Negative emotions, we're always gonna have them. Emociones negativas siempre las vamos a tener. Sí, no. Yeah, we're always gonna have them. Siempre las vamos a tener. What I'm gonna tell you is how I've been dealing with negative emotions now, not before. Les voy a decir cómo estoy lidiando con las emociones negativas ahora, no antes. Because I wasn't the best at dealing with negative emotions before, porque no era la mejor lidiando con emociones negativas antes. What I used to do, lo que solía hacer, that I know that a lot of people do, que sé que muchas personas hacían o hacen, is hide them, esconderlas, try not to feel them, tratar de no sentirlas. And when people asked me, how are you doing? Y cuando la gente me preguntaba cómo estaba, I would always say, I'm positive, I'm good. Siempre decía, yo estoy positiva, estoy bien. I would always put a happy face. Siempre ponía una cara feliz. Because I was excited about doing something else. Porque estaba emocionada de hacer algo más. But when I was alone, pero cuando estaba sola, I didn't feel right. No me sentía bien. So, the worst thing that you can do, lo peor que puedes hacer, is hide, es esconderte. Not talking to people, no hablarle a la gente. I think isolating yourself, aislarte, those are the worst things. Now let's go to the good things. Ahora vamos a las cosas buenas. Instead of watching Netflix all day long, en vez de ver Netflix todo el día, because that is something a lot of people do. I did these past few days. Yo lo hice y lo hice en estos días. Instead of that, focus on what I just said. Go to the mirror, ve al espejo, and smile. Y sonríe. Doesn't matter if you don't feel like it. No importa si no te sientes como para hacerlo. Fake it. Fíngelo. And I'm not saying fake it till you make it. Y no estoy diciendo fíngelo hasta que lo logres. That is another phrase that I struggle with. Es una frase con la que lucho. But look at yourself in the mirror.
Vete en el espejo. And instead of looking at all the negative things that you feel you have, y en vez de pensar en todas las cosas negativas que crees que tienes, just look at yourself. Solamente mírate. And force yourself, y fórzate a ti mismo to smile, a sonreírte. Raise your eyebrows, eleva tus cejas, and I would say stay there like this, y te diría quédate ahí, así, for a while, por un tiempo, hasta que tu respiración se estabilice, until your breathing stabilizes. Then put some music, pon un poco de música, music that you like, música que a ti te guste, and just move, y muévete. Move, slowly, jump, lento o brinca, whatever you like, como te guste a ti. But do it, pero hazlo. Then I would say, take a deep breath, te diría toma una respiración profunda. Go to the bathroom, ve al baño, take a shower, báñate, and then start writing. Y después empieza a escribir. What are the things that you're thinking about? ¿Cuáles son las cosas en las que estás pensando? That is something that has helped me a lot. Eso me ha ayudado muchísimo. What was your last dream? ¿Cuál fue tu último sueño que recuerdas? And then in a piece of paper that is not in your notebook, en una hoja libre que no esté en una libreta, take it or rip a paper o arranca una hoja, and then start writing all of the negative feelings that you're feeling. Y empieza a escribir todas las cosas negativas que estás sintiendo. And remember, negative feelings are okay. Y recuerda que las emociones negativas están bien. It's okay to have them. Está bien tenerlas. I was a person that was limited by my parents. Yo era una persona que era limitada por mis padres, by my siblings, por mis hermanos y hermanas, well, my sister, mi hermana, and yes, another brother. Okay, I was deviating, me estaba desviando. I was limited in so many things from the outside. Yo fui limitada en tantas cosas del exterior. And then I started limiting myself. Que yo me empecé a limitar a mí misma. And when you limit yourself, y cuando te limitas, when you close your mouth, cuando cierras tu boca, es decir, cuando dejas de expresarte, when you stop expressing yourself, when no expression is allowed, cuando ninguna expresión es permitida, you start hurting yourself. Empiezas a lastimarte a ti mismo. Because you're not externing things. Porque no estás externando cosas. I used to harm myself. Yo solía lastimarme a mí misma. So, express yourself. Exprésate. And know that there is so much strength from being vulnerable. Y tienes que saber que hay muchísima fuerza de ser vulnerable. And it's not for others. No es para otros. It's for you. Es para ti. Start writing. Empieza a escribir. Write all the negative emotions that you're feeling. Escribe todas las emociones negativas que estás sintiendo. But don't do it like, oh, I feel sad. No lo hagas como me siento triste. No, like, do it like meaningfully. Hazlo con sentimiento. Use bad words. Usa malas palabras. Doesn't matter if you're a Christian. No importa si eres cristiano or if you're not used to using bad words. Use the worst words that you can think of. Usa las peores palabras que puedas pensar si es que no quieres decir groserías. Which is a limiting thing, que es una cosa limitante. And nobody told us, don't say bad words. Y nadie nos dijo, no digas malas palabras. You're not going to be crucified for saying bad words. Nadie te va a crucificar por decir malas palabras. Only you are crucifying yourself. Solo tú te estás crucificando a ti mismo. You're not harming anybody. No estás lastimando a nadie.
You're writing what you're feeling. Estás escribiendo lo que sientes. So freaking do it with emotion. Hazlo con emoción. That is what makes us anxious. Eso es lo que nos hace sentir ansiosos. That we're not expressing ourselves. Que no nos estamos expresando. And we're not expressing ourselves fully. Y no estamos expresándonos al 100%. So grab a piece of paper. Agarra un papel. A pen. Una pluma. So you can't erase. Para que no puedas borrar. And you're not going to show it to anybody. No se lo vas a enseñar a nadie. So why would you want to erase your words? ¿Por qué quisieras borrar tus palabras? So start writing. Empieza a escribir. And if there's a person you're actually angry at, y si hay una persona con la que estás enojado, or that you feel that person wronged you, o sientes que esa persona te hizo algo malo, write a fucking letter. Escribe una pinche carta. Like you were going to send it. Como si fueras a enviarla. Don't send it. No la envíes. But write it. Escríbela. Open your heart. Abre tu corazón. And write. Y escribe. And when you finish, y cuando termines, you rip that letter apart, rompes esa carta, you burn it, you throw it to the garbage, la quemas, si puedes quemarla, o la tiras a la basura. But really, when you're ripping it, cuando la rompas, do it with the emotion. Hazlo con la emoción. Cuando rompas esta hoja, esta carta, hazlo como si le estuvieras rompiendo el dedo a esa persona. Do it like you're breaking a finger to that person. Feel it. Siéntelo. It's okay to feel anger. Está bien sentir coraje, enojo. I hate those people. I don't hate them, but it's like, fuck you. When those people say, oh, the one that gets angry loses. Me caga esa gente, y había dicho que los odiaba, no los odio, pero me caga esa gente que dice, el que se enoja pierde. Cállate, estúpido. Claro que no. El enojo es una emoción madre. Anger is a mother. It's an emotion. It's a nature's emotion. It's an animalesque emotion. Es una emoción animalesca. Y está bien sentirla. And it's okay to feel it. When you stop thinking that feeling anger is bad, cuando dejes de sentir o de pensar que el enojo es malo, you're gonna feel so much happier. Te vas a sentir muchísimo más feliz. With yourself, contigo mismo. So, I was a person that was like, no anger, no anger, no anger. Yo era una persona que decía, no, nada de enojo, nada de enojo. And that led me to wanting to kill myself. Eso me llevó a querer matarme a mí misma. So, fuck that shit. A la mierda eso. Free yourself. Libérate a ti mismo. It is okay to feel anger. Está bien sentir enojo. How else would you feel joy? ¿Cómo más vas a sentir alegría? If you don't know how to recognize when you're angry. Si no aprendes a reconocer cuando estás enojado. And why you're angry. Y por qué estás enojado. Which is more important. Que es mucho más importante. When we avoid feeling anger, cuando evitamos sentir enojo o queremos, or we want to avoid it, o cuando queremos evitarlo, that is when we accumulate it. Ahí es cuando lo acumulamos. So start writing. Empieza a escribir. David dice, eres tan valiente e inteligente que encontraste el medio para enfrentarte a tus miedos, depresión, que has ganado la batalla. David said, you're so brave and smart that you found a way to face your fears, depression, and that you've won the battle. Sí. Yes. I'm so sorry, TikTok, you have a lot of other messages. Lo siento, TikTok tiene otros mensajes. Dice Chipotitos, hola hermosa, me manda saluditos y un beso hasta México. Chipotito says, hi beautiful, can you send me some greetings and a kiss towards all the way up to Mexico? Yo también estoy en México, I'm also in Mexico. So, yes, así que sí, besitos, besitos chipotitos, kisses chipotitos, kisses and greetings. Ay, ya,
Yoda está así de, ya mamá, me lo prometiste. Yoda is like, you promised, mommy, you promised. He knows, él sabe. Otherwise he wouldn't be like that. No, si no, no estaría así. Chipotitos, thank you for following me. Gracias por seguirme. Kiles, hey, hola, pa' los pobres. No te digas pobre. Don't talk to you like that. Dice, I'm pobre, soy pobre. Solamente de mente. Just in your mind, but you're not poor. Don't say you're poor. No te digas pobre. That's a limiting belief. Esa es una creencia limitante. Do not say that to yourself. No te lo digas. Aquiles, hablar Spanglish. Dice, speak Spanglish. Yes. 10th witness. El 10º testigo. Ando viendo lives. Estoy aburrido. Estoy viendo... He says, I'm watching lives. I'm bored. ¿Qué onda? ¿Aquí qué se hace o qué? Hey, what's up? What you do over here? Sé hablar inglés. No creas que no puedo preguntar, ¿eh? Soy bien bilingüe también. He says, okay. The boring comments just started. Los comentarios medio aburridillos ya comenzaron. Sorry, pero pues sí. Se nota que estás aburrido. I can tell you're bored. ¿Solo contestas a comentarios en inglés? No. Me gusta tu pelo. I like your hair. Thank you, Louis, for start following me. Gracias, Louis, por empezar a seguirme. Usar lot writing is a good habit. I have heard. Escribir es un buen hábito. Lo he estado escuchando. Thanks, it helps a lot. Gracias, ayuda mucho. Okay, I'm sorry. I'll stop crucifying myself. Disculpa, dejaré de crucificarme a mí mismo. Sí, por favor, dejen de flagelarse. No es necesario. Stop crucifying yourself. It's not necessary. No es necesario. Y sí contesto a todos los mensajes, tanto en español y en inglés. I do respond to all the messages in English and in Spanish. Si tú crees en que no voy a contestar porque me estás escribiendo en español, es una creencia limitante. If you believe that I'm not going to respond to you because you're talking in Spanish, that's a limiting belief. Y tienes que eliminarla. And you have to eliminate it. And if you don't, just walk away. Y si no lo haces, entonces retírate. No limiting beliefs here. Nada de limitantes aquí. ¿Ok? Dice, why are you translating everything? ¿Por qué estás traduciendo todo? Because I have followers in English and in Spanish. Porque tengo seguidores que hablan solamente inglés y tengo seguidores que solamente hablan español. Because I speak 2 languages and why not? ¿Y por qué hablo 2 idiomas? Y pues ¿por qué no? It's my prerogative. Es mi prerrogativa. Es mi prerrogativa. Which means I can do whatever the fuck I want. ¿Qué significa? Puedo hacer lo que a mí me dé la pinche gana. David, que tengas una buena caminata con Yoda. Chao. Have a good stroll with Yoda. Chao. Chao. Los quiero. Hagan lo que pinches les plazca. Do whatever the fuck you want. ¡Mua! Los quiero. Les mando un abrazo. I love you. I'm sending you a huge hug. Love, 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 love. Mucho amor, mucho amor, mucho amor. And if everybody's gonna be loving. Ya va a empezar la hora de poder. I gotta run. Tengo que correr. Love you. Bye. Adiós.